فيهما جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما فاكهة ونخل ورمان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Asreni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن دونهما جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Allahu subhanahu wa ta'ala a ma giri a go masalanŋundini ke sora dere di a ga ni hinnen coranŋa, bakka nema be a ga ɲani komo sirundanŋani kallen palle. A da arjannan kanu naxati masala ke sora di, a da hillon masalo danŋani nan dangi. Kunŋa komon danŋani komo kubenu ga ni Alla soro darjan wurginton dunkonunŋa. Faren jaabi sallallahu alayhi wa sallama a ti, جنتان من الذهب آنيتهما وما فيهما. Arjannan kanu hilliyani kunŋa kanŋe a do fofo gi noxondi. Ken dangiyen palle Alla ti, ومن دونهما, awa kun arjannan kanu hilli xa wure dunŋa darja di, جنتان, arjannan kanu hilli tananu. ومن دونهما, jarru majruru ke, خبر ɲani walla متعلق بخبر محذوف مقدم. جنتان, a ni mubtada ŋa مرفوع بالألف لأنه مثنى. A ti arjannan kanu hilli wa ku arjannan ka hananu wure darjay. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ O ti fawu kena xo fawul fasiha ɲa. Bawu keni harfu zarri ɲa. Ayyi ke majrur bil bayi. والجار والمجرور متعلق بتكذبان. وهو مضاف، آلاء مضاف إليه مجرور، وهو مضاف، رب مضاف إليه مجرور بالكسرة أو مجرور وعلامة جره الكسرة، وهو مضاف، كاف الخطاب مضاف إليه مجرور مبني على الضم في محل جر. الميم ميم الإماد، الألف علامة التثنية. تكذبان، كنا ɲa فعل مضارع مرفوع بثبوت النون أو بثبات النون. Ma kembe. مرفوع وعلامة رفعه ثبات النون. Kiya ke ta'biru an pasu, o ga tini مرفوع بثبوت النون. Bawno da xaran hawndi keta nanti, rufo nun do nasaba nun ɲana ti amilu ɲa. An ga ti مرفوع بكذا, a xo an ga ti amilu ke an da ke sababu. An nanti مرفوع, an ga jojo, وعلامة, an na ke ko وعلامة رفعه ثبات النون. A ti arjannan kanu hilli wa ku arjannan ka kanŋimanu wure. Kun xa ga Alla komo sirun danŋani. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ A na ti jinna a do hadamarenme a ga filli kamandan kanne ma ken baane ni xa ga ken garandini. وجه النعمة في هذه السورة معروف. Nema ɲaxen ŋa ke fi hazihi al-aya ma'ruf, ke aya de a tuyinte ɲeni. Bawni no xibar nanti arjannan kanu hilli tanano ŋa ni. Kini na ken mugu nema ɲeni ken ŋa. Farenti ken arjannan ka min fiddatin aniyatuhuma wa ma fihima. Alla da ken arjannan kanu taga ti kanŋe ɲa, a do fofo gi no, xalisi xulle ɲa, a do fofo gi noxondi. Mudhammatan. A xa na xaranŋa kundo. Mudhammatan. A xa da fam. N ke da simma ke digame kundu. An ga aye be kitana Alqur'ana di, a gandi hake aye ya xoten ni de. Ke be haxa kite, kalima bane ɲa haxa ɲa aye ŋa ye. Mudhammatani. A ti kun arjannan kanu hilli i binnu binnu ɲani. Alla ga ti arjannan kanu ku hilli binnun ni. Maxa hamu xo an ke nga hine ke be hamunu. I te ɲa gabe gabe nanon ŋa. Non ci, n cuttunte ɲani. An ga na i lato indi, an ga na dingira ke ŋari. Comme o duna di sasa, an ga na i tin dingira ŋari. Non xaye ŋa na an tini non binne ɲani. Ken giya toxon ni mudhammatan. Jingano, i te gabe ŋano, mudhammatani, i na ti non binni binne. I na ke a ko. Xawoye maxa. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. A ga filli kamandan kan nema ni xara ga ke garandi. Usta, i ga na ke digame kandanŋa nanti nema Alla do xibari nanti arjannan kanun pilli binnen ni ti i te ŋa. An ke lawa fahamunu nanti qimanta digame ke. Xa simme digame ke ga yanqana kotan be, digame ke hanan ga terenŋo soro ku be ni birene dunde ɲedi, birene sahara ɲedi. I kunta simmana, kimme, Alla wa kimme dabarni na kin hadamarenme. Arjannan ka, hibe gampungu dunayi, a suni iti duro ɲeyi, jingano a su binne, ku ga na ke mugu, naxani site ɲani kitana do ken kiteyen batte. Ken ɲa hay Alla ga di mugundi ken ŋa, a ga ti Alla dan kan nemani, xa ga garandinde ɲana te. Fihima aynani, jinɲaxu hilliya kun arjannan kanu filli di, naddaxatani, silanu hilli gani kun jinɲaxoy. Naddaxat, ken ni silana ɲa. Ma tu maxarin coni gan xanne ke famu de. O xaramoxo da ko kundo a rahimahullah. Parce que donu ŋa a ti tajriyani. I ti aljariyu aqwa min an-nadq. Wuriye, an poranta nadqiya. Ken biren ŋa usayin kusantara hacari, ti hilli ga silena, jinɲaxu ku hilli ga silena. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Fihima, awa kun arjannan kanu hilli di, fakihatun, ittiremme, wa nakhlun, a do tamare, wa rummanu, a do rummanu. Arabin xanne i na ti atful khas ala al-am. Bawna Alla ga ti ittiremmen, fakiha, ittiremmen moxo mancuwa arjannan kanu ku di. Tamaren lo, rummanun lo. Ka kalimatu fakiha, o da hacari ke sora di ta gabe nanti ittiremme. Moma hacari ke ɲi. Asamaru ken ni maniya? Alfakiha. O da tasamuhu ɲa dabari na ittiremme, na fakiha hacari ittiremme. Ma kefe. Ba gana ɲi kome o benu ga ɲi do usayin batte. Soro benu hakkilen ga toxo do usayin digamun ŋa. An ga farquntu bayna alfakiha. Walla ga hari usayi, an ga ma ɲi do usayin batte, an ga da arabin xanne, an ga da luganun xara. An ga farquntu bayna alfakiha wa samar. An ga farquntina. Xa gana ɲi ken ga he, maxa raga nanti fakiha ni ittiremme ŋa kundun. Ittiremme ken ni asamar. Xa ittiremme be toxoranten ŋa ni fakiha. Ittiren dambinne be ga ni, hadamarenme hari dulle gantaŋa, a ɲaxi ke gana ŋara, an ŋa honne wutadi na yiga. Liŋoyen cababunda, tatalajjas. A ken na, an ɲaxalindina, xo an kallun goro, an da gana me ŋari hakat su. Haram butunte ɲagana, a gan paten baka me di moxon be. Ken ɲi tiren dambinne, xa an ga da ŋari hari dulle gantaŋa, An ɲaxi ke ke n ga ra ŋartandi manna hunce wutu na yiga. Ke a wureni fakiha. An ga yitiremme be yigana, na du daga mundi tay xa heti ta ŋa yigana ti dulle yigaye. Ke yitiren da minne a toxon ni fakiha. Magebe. Ama ŋari haro gana yigena mpugu an ga na ray. Ha? An dura dangini tamare ke ken. Xa an yigena mpugu est-ce que Allah dangini ereze ke. Urumani ke da gemundi Allah nta dangini. Yitiren muku tana ke a toxon ni fakiha. Hadamaren me ga do daga mundi ti yitiremme be. Wa nakhilun, a do tamare, wa rumman, a do rummanu. Ti Allah da ku hilli duran xere xere, yitiren mukudi ni ko, yitiremme ke su konŋen palle, wurgintaxu be gi dangani, a do a tuwaxu be ga Arabunun maxa ku kamma nanti i na hi gabe gabe ya sirono, ke ɲen sigi Allah ga da ken xere xere quoi. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Jinna do hadama, a na taxa hilli kamandan kan nema ken bane, kaga ken garandini. Nema be ga ke di, nan xibari nanti arjannan kanu ku, gelli duna ga na ɲi yitiremme yigo ga na kontanŋa, yitiremme yigo an ga kitana, walla dingira yigo yitiremme me gantano ŋani, du do xoto an nan golli Allah danŋa na ku arjannan kanu kita, an ŋa ke yitiremme ke n gaben kitana sa. An ŋa ke yitiremme ke n gaben kitana. Bo a ga na fahamu nanti Allah ga ku arjannan kanu hilli masala ŋo dangani, na soxu arjannan ka hananu ku masala ŋen kamma. Ya akhi, an paqilen na maxa daga do arjannan digame ke mukken bane, maxa de wa na digame ke konŋen ŋa. Digame ke konŋen mana ni maniya. Komun ta ɲera darjayi Allah batten di. Arjannan ka foranta hananu ku hilli laxaman dangani. Kudo an na dudu xotoyen do tawhidin po xalasinten ŋutu, manna ka hukun kamannu isa. Arjanna darja wurginto manna ka hikun. Ka komon ganta ɲera, a hay arjannan kanu hilli tananu konŋan dangani, i wa kun arjannan kanu wure. Gellan ŋa na huri naxani sitiye ŋa ma kitan maxa nan kiɲe kallanko kuyi. Du do xoto ku arjannan kanu kumbeno gani kunŋa, kuyi ke. An na ɲa ku kun mundundano ma kefe. A ti, إن سلعة الله غالية. Allah yokke ke jonkon xote ɲani, Allah yokke ke ni kanŋa arjanna ni. Arjanna ranta kitene ti yonkilunŋu, arjanna ranta kitene ti lemburaxu mundunde quoi. Xo na mundu ti lemburaxu ŋa ayi, naxani sitiye ɲana a dabari. فيهن, a tawa kun arjannan kanu di, خيرات, yaxarin ntage jikku siru, حسان, yaxar ku benu haramparon ŋa ni. A xa na ko kun. خيرات, yaxaru ku benu tage jikkunun cirun ŋa ni, حسان, i haramparon ŋa ni. Ma Ummu Salama radiyallahu anha, a ti da faren tirindi bakka ke aye sallallahu alayhi wa sallama, nanti aye ke, خيرات حسان wure ni mani. A ti خيرات wure ga ni kebe, yaxar ku benu Allah ga di taga, taga jikku siren kamma, taga jikku maɲanten tiya. حسان wure ni kanŋa, yaxar ku benu diyan paramparen ŋa. Allah ti kun xawa arjannan kanu ku noxon di. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Jinna do hadama ga filli kamandan kan nema ken bane na non ŋa, kaga ken garandini, kaganta Allah kufana, na bana naxu na batu kudo kaga ken ɲana ku yaxaru futten ŋa, Allah ga ken ɲana xa dangani, na ke mugu xeeri ɲana keri. حور, Allah ti kun yaxaru, yaxarin paramparo. Kalimatu حور, Arabunun xanne, jama ɲa haw maxa yere. A mufradu ɲana حوراء. Hurun kanŋa, yaxare be ga na ɲi yaxen pineye. A hine ke xalasinten ŋa ni siri. Ainun ma kembe. Gella ga na ainun ka hayi. Ken ni yaxare be yaxi ke xureye. Xure ke xalasinten ŋa ni. Ken yaxarin da minne a toxon ni hur. I na ti hurul aini no. O Soninkan xannen di. An ga ta koni hurun ainun Qur'ana di. Na maxan kutonu ku hilli suriti. A wure ni maniya, Allah da o jallin bagandi katta yaxaru kuyi, ti haramparo dingira yigoy. Et surtout, digamen ga joppe kata soro ku beni, ke ɲaxarinda minneni yaxarun po kallanŋunte ɲa. Yaxen kure, n kulli, kulli, kulle ɲeni xa siri. Ɲamiye sunta kuraye ke di. Kuraye ke xa baraxate ɲeni. Hine ke xa be ga kuraye ke noxondi. Ken xa binni, binni, binne ɲeni siri a baraxate ɲamiyen ta di. Ti yaxaren ga na ɲi ken ŋa, ken na gella haramparoyen timmaye ɲe, ken ɲa na Alla ga ra ken dingira ko nanti, yaxari ɲaxa haramparo, maqsurat, yaxaru kubenu, i sutirinton ŋa, fil khiyam, beregenun noxondi. I na konno kundo Soninkan xannen di. I sutirinton ŋa, fil khiyam, beregenun noxondi. Alla ga ti maqsuratu, a da ku yaxaru jakki ti tage jikku sire ɲogoy. A mana ni maniya, yaxaru heti i ga do beddunŋa. I ga yalanŋa do dunayi. I ga bakka kinanun palle. Walla i ga bakka kinanun dunŋaye ganta di. Ay, maqsuratu, i hubu suntenni, i kanu ɲa. A ga ti fil khiyam, bergenun di, yani i kanun di. Tuwanun tan na maxa ki hamu, nanti ko yaxaru ku hubu sinten na konpe ke a di tanni i nta bakka. Ay, arjanna dunŋaye heti ken. Alla ga da dingira kebe rakutu nanti yaxare ke kanni ken ŋa. A ga da tillise kebe rakutu a konpen ŋa. Yaxare ke maranten ŋa ken di, xa wa ɲaŋana bakka nan daga yala i ka ke noxondi. An ta bakka nan daga wandi ka di. An ta bakka nan daga wandi dingira yi. Xa yimme ka ke ken noxon ke. Ken xa na gelli maqsurat ke ayo. Magebe. Est-ce que a ɲa ken ga na ɲa, a ga na ɲa har sunna ŋa, a ga da sunnan pratiquer, a wa kanna la, an ta dungene bakka. Xa wa ɲaŋana bakka na ɲala do ka ke noxon. Nke to na ken kontene bakke. On ta ken kontene bakke. Bo Alla ga na ti hurun maqsurat, a fahamu i hubu sinten ŋa i kanun di, a ga ti fil khiyam, beregenu. Ma to ma ga da Soninkan xanne. Khiyami ga ni hibe. Haqiqa. Ko Wahbatu Zuhayli ga ko no Tafsir al-Munir na do khiba a bugumeti. A ti qiyamun ni, do, komponda minne ke bo ha dabar ni, soken ŋa, ka, ya gelli ŋiɲe ɲa yi ko, o na ni, soluku taxu ni gelli ŋiɲe ɲa yi ko. Nan daga i wara me kamma. O ku banŋe, an xawa i ga tini ken da ŋa jonge ɲa de. Ayi, hoyen. Bon, ala kulli hali, o da fahamu wa. Donde, ma ga. Tayyib. Al khiyam, al khiyam, tafsir nana ke ga ra ko ma, a ta ken collun gilli, gelli ŋiɲe ɲa nan daga mere ga kammundi, ken biren ŋa ga na ɲa sokke ɲe, walla ga na ɲa irame ɲe, i na bi inda kamma. Iyo. Voilà. Bon, a ti xiba an ŋa ni kebe, an ga tu xiba an xano ŋa ni. Xa xiba an ke i na ken taxundini ho a kamma. A ga korin korinte ɲa ni, xa i na taxundini ho a kamma. Ken ɲa ni donde ŋa, i na ta ko gidun kamma quoi. Xiba arabin xannen de a ti ken ne ken ɲa. Xa kebe ga ni xiyam, ken collun gilli ŋiɲe ɲa nan daga mere ga, ga na ɲa sokke ɲa walla ga na ɲa irame ŋa, i na ra kamma. Faren jaabi sallallahu alayhi wa sallama, a ti kun tillisu benu ga ni kun ŋa, i kaŋŋimmanu ɲa ga ni ba, walla i xalisi xullimmanu ɲa ga ni ba, a ti a noxon dinkoy ni tammani me mila i daga na kun. A noxon dinkoye. Bon, mila ni mani, o nanti, o na raga xo kilo. An da hadamaren me ŋa raga kati na jongen dabari hibe ga kiɲene kiloy. Hakile lanta kelle gana. Bo sere banen tumara ɲa hay ken ŋa, a ga bire na noxondi. Mire kemme wujine wujine ga na ɲi kabe di, ken ga sere bane dangani. Ken ga na ɲi a ga yala ŋa kun kanu na xa maqsuratu, an ta bakka nan daga noxo. Ma kefe. Alla ga da yaxaru ku maxan kutu nanti i hubu sinten ŋa i kanondi. Digame ke mafhumun ni kan ŋa, xetunde ɲa ni duna ɲaxarun da ŋa, duna ɲaxaru benu ga yala ŋa do beddun ŋa. Xetunde ɲa ni duna ɲaxarun da ŋa, yaxaru benu ga bakka i kanondi, a na ɲi kinanun dunŋaye kan ma gafe. Xa da yere fam, faren jaabi sallallahu alayhi wa sallam, a ti soro sikki wa di. Kun sallunta dangini adanahum i torunu. Wa fi riwaya, a ri riwaya i godi ru'usahum i yin kollo. Silama hen kare. An na xenqe ŋa na tirindi hadisi ke, an na tirindi kam. Soro sikki. A ga na ti soro sikki, yaani sira nono sikki. Hadamarenme ŋa na ke moxo, an na du do xoto, an na maxa ŋari fo. A hanan ni kaŋa, a ti kome ŋa na wuru i kama ɲigon ŋa. Na ŋuri kama ɲigon ŋa sababu kamma ga he. A daga, a ga ra fo kame siroye dabari, a ga ra kame salle dabari, i ta sallu kunta dangina toronŋa. A wure ni mani a sallu mari. A ga na kara ke ŋa li hala kama li hala mbure. Bon, nda simma koma, ko ke ken digame, o da ke labandi si. Moma ke labandi ya. Ha? Maxa tin kome ŋurde, ken taxa maxa. Ken ni ken. A hillandin ni kaŋa. Yaxaren nan bugi kandi. Kinen duŋaye ga he. Ha? A sallun tara ke. A sikkandin ni kaŋa, o da komen ko, o da yaxaren ko, sikkandin ni kaŋa, seren nan calliti soronŋa. A na ɲi nta munda nan calliti. Fu sikki danzerente ɲante. O su hayme kamma, an ga tu almamin banke ke watadi. Ha? Nan toxo me hutunu do almama o ke. Ha? A na ɲa n pamunda nan dangi soro yogonu kane, i nta munda nan callitiya, a tan callu kuma dangi an torunŋa. Kada ke fam? O da aye kerti do yaxaru ɲa, yaxaru benu ga bakka kinanun kandi. A na ɲi kinanun tuwaxun ta di, walla xa kinanun duŋaye kamma gafe. Ken ni ken. A ri dingira tana. Yaxaren na n pare, na tima sire lodi, nan bugu nan daga yala. Faren ti a dagante ke darinte ke, i na mani sahana kamma, i na jena nan baraje ɲa sahana kamma. Yaxaren nan pare, nan bugu ni tima sire lodi, nan daga yala nan dangi ti yugunŋa. A time ke nan keniya, a ta daga kaza, a sage kaza, ke mana ni mani, a daga jena na, a sage jena. Mumini yaxare ŋa na ɲa ŋa keto. Parce que amma jeni o xay hagara jeni ŋa ŋo ɲaran kam. Parce que an bara miskinu ku hakkile ɲa ko pakata hoy ga ganta xawa. Alla ga na ti maqsuratun, yaxaru ku suturinto ɲi, i hubusinto ni fil qiyam, i tilli sun noxondi. فبأي آلاء ربكما تكذبان. لم يطمثهن إنس. Yigo ma, hadamarenme yigo ma kun yaxaru meme, قبلهم, i kinanu kane, ولا جان, jinna yigo ma i meme i kinanu kane. Hadamaren yaxaru ɲagani, hadamarenme ma demu kiɲeniya. Jinna yaxaru ɲagani, jinna yigo ma demu kiɲeniya. Alla di tagani i sagandi, gella ga na ɲa duna mumini yaxaru ɲeyi, Alla di taga ni sagandi ni ɲa kusuyi. Gella ga na ɲa arjanna yaxaru kubenu Alla ga di i tagano ŋani, a jinna mando a hadamaren ma, ken ken ni ke ŋa yigo ma demu nan kiɲa ko. Kada fam? Kalimatu atamsu, o danga i halle. O da banganda kada ŋani, o ta ala silinni forenɲe ko. كناية عن الجماع. فبأي آلاء ربكما تكذبان. متكئين, a ti ku soro benu ga arjannan kanu ku noxondi. Alla ga do masalanŋundi, i ga birene i tirenmo benu yi. Alla ga do masalanŋundi, a ga da horo yaxaru benu taxundi kane. Allah subhanahu wa ta'ala wo masalanŋundini i taxu dingiranun do i taxu moxonu. متكئين, a ti wa suguɲa laxini, mi wa sembene i taxunto i arjannan kanu ku di على رفرف, boyadonu kamma, خضر, boyadonu kubenu xallinmanu gani, i na ti baxanmanu gani, وعبقري, i wa taxunu tappinu kamma, tappinu kubenu gani عبقري حسان, tappinu kubenu haramparon ŋani. A ga ti i wa suguɲa laxini على رفرف. رفرف جمع رفرفة. Ke digame tuwano nda mananun gabon kay. Ka mana sahanten ni kanŋa o na ɲa boyado. Ma kefe. Mani boyado na ga ti rafraf. Boyado ndambunu ɲeni, an ga tu ke tapi sasa, an ga terna kamma. An ta ke wa kiɲene ŋiɲe ke. A rafurafu ni kanga, a boya do ndambunu ɲa di, i ga na dabari, an ga na i terina kamma, an ta ke yusu, yusu na, a yusu, a yonkena an ta ke wuriya. A yonkena an ta ke wuriya. Kiɲini rafraf. I gunti rafrafu ni kanga, kaccin golle. An ga na taxa kamma, a da nga yalanga nan toxo kampi kampini. Nan toxo yalanga kundu. I gono nda rafraf ke kenga. I wa taxono kaccin gollu kamma, walla i wa taxono boyadonu kamma, xudurin, boyadonu ku, i giyan xallimanu ɲeni. Xuduri ga ni kebe, o karan ko ga tini hobe danga baxamma. Wa abqari'in. Abqari'in. Alla da Arabunun diga lemma ko i digamen di ke moxo di yere kundu. Abqari'in, an-nisba ila abqariya. Abqari, i ti kome i dan ken paxati. Debe, xa debe ke seren ta tu debe be ga ni. Debe ke a no ŋa ni ba, manta no ŋa ni ba, seren su ta tu. Ti abqari dingira ɲa ni jinnanu ɲa ni tawono no ŋa ni. Ken dingira ke ta, an ga to a wa hadamaren muɲin kollandi, yaxare ŋa na haramparo, i na dambe cegu kati jinna. Yo ke ŋa na siro, i na dambe cegu kata jinna. Bo yo ki, kome boya do haramparo, haramparo ŋa na ri, i na ti ke gilli abqari. Ko jinnanun dan ken debe. Jinnan debe. Bo tapinu benu ga kundunga, Alla ti gilli ku tapinu sirunga na xa yaxen ka na xa ga kawaniya, kun tapinu menu xawa arjanna hisani i siru kani. Kada fam? Ado abqari, ado tapinu hisani i sirungani. Anna rafraf kenya boyadonu, walla ninya kacingol. Abqari'i, anna kenya tapinu, hisanin, hisani yere bi ma'ana jamili, i haram parogani. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Tabaraka ismu rabbik. Sura ɲemeriya. Alla ti an kama ntoxo. A xeerin gabe ɲani de. Zil Jalal, an kama ke be ga ni kallankaxundun ke, wal Ikram, an kama ke be ga ni dorontaxundun ke. Ke ya ɲa Suratu Rahmani lagaren ŋa. Alla ga ti tabarak, a wurini ala, jaa ala wazni tafa'ala. Tabaraka wurini ho ŋa na ɲi xeerin gaben ga ti. A ti ismu rabbika, an kaman toxo, a xeerin gabe, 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 gabe ɲeni. Namu, Alla toxon xeerin gabe ɲeni. Xa na do kan toxo yere. A ga na linŋa ndangani Alla toxon cususu. I xeerin gabe ɲeni bane. Ken dalilen na maxa minna na ɲa Alla toxon da madamanci. Han? Xa maxa jode. Dalili be ga maxa nan ta ga na linŋa nda an na hacari Alla toxonun da madamanci. خذوا قاعدة أن المفرد المضاف تفيد العموم. Xara, nga qaida no ku benu ko na xada ngani, xara kunya raga xay menda xani pratique. Xara fam? Al mufradu, i ga na idafa, a ɲaana jamaaxu ɲa riti. Ma ke fe. Masala, an ga ti bismillah. Bismillah, a ga to na ɲa lamul jalala ke ɲa muraqqaqa. Ma ke be. An ga na ti bismillah, an maqsadu na romaniya. An ken tini Alla toxo ɲa. Xinke ga na dabarini, n ke tini ya, ŋa ke ti Alla toxo sirun damma dammancu, ŋa rono ke golle. Maxa ti Alla toxo. Naam. Alla toxo baane. Parce que mani sababu ndangani al mufradu, al mudafu, tufidu al umum. Naam. Donc, a xo an da Alla toxo ke su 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 a riti. Ma ke fe. Naam. Bu yere ismu rabbika. Ismu ke hay mufradu ɲi. Xa lakin udif. Ma ke fe. An kaman toxonun bari ken gabe, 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 gabe ɲani. A ga na linŋa ndangani an na ɲa kunun ŋa. Zil jalali wal ikram. A ga na linŋa ndangani xa gadi, a na ɲa awdatun, ha? Ila badi sura. Na sura lagare. Na do soran joppera, na masala ŋuncu su ɲa baane. An ga ra digame su xara i do me naxa, su na ku hilli ya naxa. Soran joppe ti mani ya? Soran joppe ti Alla toxo xoore be ga ni Arrahmanu. Tunka hinnana. A di hinnen koyi tanjikke do ta baane. Ken ɲimen palle ke ta, a ran xibaare yere a ti tabaraka ismu rabbika. An da tu nan tan kaman toxo ke. A xeerin ga be ɲaani de. Ma ke fe. Ke ga siren. An na ɲa Alla toxo ke be ga digamen ga joppe ti ke be. Bo sasa an ŋi n tirindini Alla toxo ke xeerin ga boyen ni kanŋa. Wusa i ti Alla toxo ke ga ro hoho nda minne di. Barke lono ken di ya de. Ma ke fe. An ga na yirino golle su di. An na Alla a joppa ti Alla toxon ŋa barke lona di ya. Ma hari xursindi fo an ga na xursi. Ku do misilimen na yiga. A sartini mani ya? Alla toxo ke a ga ra barke la di an ɲi ke. Ma ke fe. Ma hari i gondi kagumen ga na ɲi kappalle ma xunda barni gundondi. An na maxa ro kundun ŋa man nanti. Bismillah. Allahumma jannibna. Ken biran ŋa duwawu be ga ya na re. Ma ke fe. Alla toxo ke ga ro fofo nda minne di. Barke ŋa rono ken di. Alla toxo ke ga na bosi bakka fofo nda minne di. Barke bakka ken di ya. Siri ga na ke tu an ga na ɲi duna ma hoho dabarni. An nan xawa joppana ti Alla toxono. Zil Zalali. Kada zike ha yere xati. A kota donun ŋa a ga ti tabaraka ismu rabbika. A ti mani? Zul Zalali. Ma ay, a ti tabaraka wajhu rabbik. Malamani ko, wa yabqa wajhu rabbik. Wa yabqa wajhu rabbik. Wa yabqa wajhu rabbik. Zul, ay, Zul Jalali wal Ikram. Yere ŋa o ga da irabu, o ti juke da ko maxan kutu. Cheikh, intabih. Ama Alla i me maxan kutu, Cheikh. Zul Jalal, ju. A da yeso ɲa maxan kutu. Mama ɲere ya. Tayib. Donu ŋa ga ti wa yabqa wajhu. Wajhu ke damma ɲene. Ha? Marfu. Zu ke ni sifa ɲa yi. Wajhu ke dama. A da Alla yeso ɲa maxan kutu ti kallankaxu. Xa yere lenki a ti tabaraka ismu rabbik. A tan kaman toxon xeerin gabe gabe ɲeni. Zil Jalal. Na mundo na tu ke ta ke zi. Linka da ko maxan kutu ti kallankaxu. A da Rabbi ya maxan kutu. لأن ذي هنا مجرور بالياء، لأنه من الأسماء الخمسة. Ma ken be, Rabbi majrur. Ma ke be, Alla ke be ga ni kallankaxun dunke. Baane. Alla ga ni kallankaxun dunke ŋa, a mana ŋa ni ke be. Huwa ahaqqu an yujalla. Alla an xawa soron na derondi. I na maxa kuta. Alla an xawa soron na derondi. I na kufa, i maxa fi sirun ŋa. Alla an xawa soron na derondi. I na bana naxundi, i maxa sage fo ɲokonda i ko. Wal ikram, Alla ni derondunden dunke ŋa. Alla ni tunka ŋa, a dere ŋa ni, a ga ni ɲamariye lokomen kamma, an na dorondi na ɲamariye ke bagandi yaxen. Ma ke fe. Alla ni tunka ŋa, a dere ŋa, a ga n xawa nan derondi, a ga ni komen pata ke be yi, an ga n xawa nan pata yi, an na maxa dabari, ke na gelle Alla deronta. Misalen ni kan ŋa, sere be ga na ɲa an ga n cara nan der. A ga na ɲamari ke be, an ga dabari ni manta dabari. A dabarinde ke ni maniya? Na derondi. Ma ke fe. An cara nan ga nan pata ke be nan tan maxa, an na maxa dabari. An ga walla manta walla. A walle ke ni maniya? Na derondi. Amma ŋari ke be gi sara nan kutana na ɲamariye ke nan bara dabarini. Walla gi sara nan kutana na kabande ke dabari, o ti na dangani mani. O nta ti na dangani aqu. Katante ɲa. Ma ke fe. Bo komen ka ga na ɲi a ga na bara Alla ɲamar xannun cigindini. Nan bara Alla kabandi finun toxono ŋa ni, an ɲaana Alla da ŋa luxondana ɲa, amma Alla xima be ga Alla, amma to Alla da ŋa. Alla yi xima ke de, xanke ma to Alla da ŋa, Zul Jalali wal Ikrami. Ke ni baane. Ma ke fe. Zil Jalali. Zil Jalali. wal ikram. Ke ni bari. A wa ɲaana zil jalali, Alla ke be ga ni derondinden dunke. Derontaaxun gilli Alla yi, na ro komen kamma. Ma suma ga da faamu. Hana ŋa derontaaxun giri koyi. Subhanallah. Alla, o na faamu. Zil jalali, Alla ni kallankaaxun dunke. Wal ikrami, Alla ni derontaaxun dunke. Digame ke wuri hay ke. Ma ke he. Use xa ke digame manan ku, kudu an na kati na tigi dingira kitay. An ke ɲime nan duro jama ke. O ti Alla an xawa soron na derondi. Ha? I na bana naxundi, i na maxa hillandi ka hay. An ga na ke dabari, an da Alla kallankaaxun kine. Ma ke fe. Tasawwar, an ga na ɲa hilla kapane, kallankaaxu be ga Alla maxa, an da dabari ba, ma dabari. Amma dabari. Alla an xawa, an na kufa, an na maxa fisirun ŋara. An da derondi, ma ma derondi. Tasawwari, an da Alla fisirun ŋara, amma no wari. Amma derondi. Bo sasa derontaaxu ke karon pilli si giri koyi. I giran ken kome kati Alla. Alla ke be gan xawa an da ɲa dangani, an da Alla derondi. Nda misali an bagandi sara nan dire menga. Bon jora wa ɲaana zil jalali, Alla ni derontaaxun dunke ŋa i komen kamma. Wal ikrami, Alla na derondinde ɲaana i komen kamma. Yere, derontaaxun na Alla maxa, kallankaaxun na Alla maxa, a ga gujini komen kamma, a ga na guji komen kamma, tage fonu nan derondi, i nan xorondi. Est-ce que i n bana? I nta bana. Xa komen lanta Alla dan ke derontaaxu kitana, komi Alla ni derontaaxu ke gujan kamma. Alla ni kallankaaxu ke gujan kamma, ganta ti an ke ɲa ga na tokki Alla yi. An polo na Alla derondi, an polo na Alla xorondi. Ken biren ŋa ke ta, a ni neman gujan kamma, soron nan derondi, a ni neman gujan kamma, soron nan kallangu. Ma ke be. O ti Hasan al-Basri o da qissan xara xara ŋani, da simma qissa ke ma bocci taxe. Ma ke be. Hasan al-Basri o da qissan xara xara ŋani, da simma qissa ke ma dugu taxe. Ma qissa ke dugu taxe ya. Qissa ke ma dugu taxe. Hasan al-Basri. O ti Hajjaj bun Yusufa. Hasan al-Basri da wajunden ɲa dabari. A ga da wajunden dabari. Hadamaren ga n xawa sigi siki dingira be a da ken ɲa koyta. An ni tunka ɲugo ya, an nan xawa an tunka ɲugo a xo ndengene kundoa. An ni mare fo ɲa, an nan xawa an mere ndengene kundoa. An ni siranda minne so, a di wajunden ɲa dabarta na Alla haqqen kini ke be ga n xawa. Digamun ma gemu Hajjaj bun Yusuf wa biran be ga kiɲe. A kuna a ti mi ga da horen ko ya. I wa kati. A da haren ŋara Hasani, rahimahullah, wa anil ulama'i jami'a. Ha, a saru Hasanu ga ri na da tapin boyi na kaha, kankutana do kahan cigindi. Nanti Hasanu ga na ri an da tere tapi dumbe ke da an da kiɲa, i da nda i me kuɲini, i ga na kankutana ke kaha gume ke i ga ni i me ŋutu na hayi, Hasanu in kolla na du ɲiŋi ɲeni. A da kiya. Alhasanu ga ri, i ta ga ti galla xenŋa a ga da hiŋare, a da tu nanti tunka ɲogo ke butunte ŋi wure. I ta di somo ku ɲogo ɲogo a tanni, seren ta ta da hibe. Digamu ku daga tunka Rahmanu sagata laresi. Tunka Rahmanu di da du toxo laresi ni sembe ngundi ŋi ɲe ke di. I ti alqulubu bayna isba'ayn min asabi'ir Rahman. O sondomu kuna Alla doromun pilli ya naxa. Ho be ga loxa yaxe me ɲexetiyen ŋa, a butunte ɲa ga na, a na yilla na ɲa xaniyen. Ken sembe na Alla. Ama ŋa ra yigo xonna xu ɲa maxa, xa na lagar ɲana dangani xanay. Yigo ɲan xanay xonna xonna lagar ɲana xanaxa. Ken ɲa no ustajin ti yere Cheikh Bommo rahimahullah. A ti, ahbib habibaka hubban ma. An da ke digame ko de. Asa an yakuna baghidaka yawman ma. Wa abghid baghidaka baghdan ma. Asa an yakuna habibaka yawman ma. An xa na an xanu xaniye yugo haqqe de. A ra wa ɲaana kota yugo an xonne ŋa de. E an ga na ncu koya, a ga na ɲa an xonne ŋa, an ta n bonondini. Naam. Ma ken be. Ya tan xonnen xa xanu, xanu yugo haqqe maxa danginde sariyandi. Kota yugo a ra ar ni ɲa an xanan ŋa. Ba xanda ɲa me ɲangu ŋa, me ɲangu ke no na lati. Ke kota yugo an da ke golle ɲa saxa mon nan kitana. Ma ke fe. Sondo mukuna Alla kittendi. Alla da du toxi tunka xundi na Hajjaji sondo me ke yilla ken batte di kata Hasanu. A ga katta i tanni Hasan, Hajjaji me giri i ta hondi nan gemunde. A ti, "Salamu alaikum ya Aba Sa'id." Kana al-Hasan yukanna Aba Sa'id. I ɲi ti na dangani Aba Sa'id. A da kuɲi na bismillah na taxundi taxura ke, ay men taxu i masala. Masala no yugonu a maxa na tirindi kunŋa i masala. Ka ha kutana ke, in kutana ke ken toxo taxuna ala samante. I yugonu ti ka annahu su'iqa. Anti na ken xeti ala sama yemma. I masala. A da timalinŋe mi ga konŋo nanti hari ay me timalinŋe xerexerente a da bagandi na hoy go susa yigo ke ko nanta na horoti. A halle Hasanu da munda maxa nanti wa sagene. A sage. Ay me gira da bagandi gallake. Hajjaji sagayen palle. In kutana ke ken toxo la sama indi do. Xa ko hay gundo ke farsana. Gallaxa tangandana. Gallaxa tangandana ɲanda raga a ti Aba Said. A ti wallahi, hagara kebe ɲaŋa, an mari tike de, alli nanti nan karniya. Alli ti hotana yi, hagara hotana ɲaŋa, an ga mari tike be. Ana man dabari. A ti ma hoho dabari. Kida tu nanti tunka ɲugo ke butunte ɲi. I ga ra tu nanti tunka ɲugo ke butunte ni, i ga sigi. I ti ya mu'unisi. Ya malaji fi kurbati. Wa mu'unisi fi wahsati. اجعل نقمته علي بردا وسلاما كما جعلت النار على إبراهيم بردا وسلاما. Ama dangi ke di de. Ma gebe. I da Alla tu, i ti Alla, an ken be ŋa na ro la sama indi ŋa daga na sembaŋa. Ma gebe. O da ko ken kota, a ga soyi. Ma gebe. Nke maxa xamaɲi kan xawanancu. Nta ga da ŋani, Hasanu ga ɲi no ŋani. Est-ce que a ti, i mungi saxaye ŋa ba? Xamaɲi kan xawanancu yere. Tadabbaru, wo ga na digamun ka ga da ŋani xa simmeya. Siringa be ɲono hayatu kiri jipante ni saxawu ɲa kan. Haranke ɲimme be ga taxun donu ŋa gella ga da ɲi ke simme ga maxa na tu nanti jaxa saxaye heti hoy. O ga na wajunden ko xoron taxatindi, una ŋu an pasu soye. Ma kefe. Hasanu jipanten ga ɲi tage fo ɲa kamma, est-ce que tage fo rabi golle dabarini ken ta pedi? Hari sahaye ke ga ɲi dongina ya, sahaye ke rawa Hajjaju sono me ke illana. Khatibul masjid, hibe a siki misiden kamma na kutuban dabari. Anken ko terawa ken lagana. Simben na Alla di kome. Xa i'rifu Allaha fi raqa'i ya'rifuka fi shidda. Saran billaro la sama indi na Alla gangu, a ɲi an xa ga siro Alla danŋa de, a ɲi an ga sikka danŋa de. A ti kiti Alla, an ken be ga ni n cembana ŋa, an ga na ro la sama indi. An ken be ga ni n xidi fatandana ŋa, tunka ɲugo ke butunte ɲa ni n kani. Kinga munduna maxa, an na sondonme ke, a butte ke ɲi n danŋa ni morande. Ko an ke ŋa Alla sembe be ga da i be murande baba Ibrahima danŋa na ki. A ti da ke bane a kota ni i ma dangi ke. Ma kefe. Ke ɲa no ga ti, من خاف الله هابه كل شيء. Ma kefe. Zil Jalali wure wuta hayya hayke. من خاف الله هابه كل شيء. Sere be ga na kanu Alla, Alla kannen kempanya, ho honda minne wa kannan. ومن لم يخف الله أو ومن لم يتق الله هاب كل شيء. Sere be ga na ɲa Alla tunan kanai. Wallahi an ga kanna ho honda minne. Hari kacce an ga na soxonte ŋa ra an ga kanna. Hari sere ŋa na tanda ŋa ni i su kundu de. Amma ga ɲi har tuga maxa an ga na daga Alla nta xenxe. Zil Jalali wal Ikram. Sora ke a timmere. O na sora ke mawdu ke ta, ke sora a xerexere ti hoy goy, o na masala ke mawdu kam. A da فبأي آلاء ربك kota no mani me? 36 bane. Sheikh al-Islam Ibn Taymiya a ga simmene aye ke kam, sora ke kam. Xa da فبأي no ko hay. A digame hay nga ko na xa dangani. A ti Alla da فبأي آلاء ربكما تكذبان. A da ko tanu segi ta hana. Xa ta hana, ta hananu ku segi bane su ga di. A tokkini ayayi. Alla na dunan kaba konta hinya konno ke ŋaye. A ga da ke famu wa? Segu hana ke, an ga ni yiriga baane su ga na ɲeme, a ga toki aye ke be. Alla da dunan kaba ko a kadi. An ga n xawa na Alla tu ken di. Na senbentu, na hinnentu, nan xana i na banan naxu. An ga na banan naxu, na batu, an na wula liŋintaxu, bada wula liŋintaxu. Ken ni segu hana. A ga duguta ken ŋa, a ri na ɲeru xa batundi me, فبأي آلاء ربكما تكذبان, a ri le ya ɲeru konno segu ke halle. Xa ku ɲeru du banan banan ɲe su, a na jahannaban xibare ndo laxaran xibare ɲa tokkini, baane su lagare. Ma kefe. Ku ɲeri baane su ga di, an da jahannaban xibaren ko biran be, an da duguta na ti فبأي آلاء ربكما تكذبان. Ɲeru do segu ni mani me. Tayyib. Ku ɲeru dangiyen palle, a ri segu tana ko. Kun cegu, a da kullo a ga ti, ولمن خاف مقام ربه جنتان. A da ku segunu ro ku arjannan kanu hilli digame ɲa noxondi ko. Ma kefe. Kun ɲime halle, o lenki darsu ke ga giri noxun be an ga na hayi. A haga da ku arjannan ka lagaru hilli be ko, a yille segu tana kapay. Segunu hilli ni mani me? I kahu baane, ku jaati ke be ga ɲa maxa i ri ni mani me? Tabihu. Ibn Taymiya kara kile ɲa nan ta gilli de. Ɲim, ken ka hede. Ɲimme xa taxa kamma na digame ke batu nan golli xo a ga ra ko moxon be. Jaati ke ni ken ɲa. Segu hana. Dunarun ŋayin xibaru ɲaana kundi. A ga duguta kun ŋa, a da ɲeru ko, jahannaban xibaru ɲaana kundi. A ga duguta kun ŋa, a da arjannankanu hilli ko na seguro ken noxondi. A ga duguta ken ŋa, a da arjannankanu hilli ko na seguro ken noxondi. Mani men? Segu ke. Sere be ga na segu ke haqiqantu, arjanna holla kunne mani me? Ɲeru ke, sere be ga na ɲeru ke haqiqantu, jahannaba holla kunne mani me? Alla wa an kisini jahannaba holla ku kudu bana bana ŋa so an ga tangene an ti ŋalle, a wa arjanna holla ku ku segi du ŋuɲini bana bana ŋa ŋuɲini an dangani hibe gallinga dangana narote. جعلني الله وإياكم منهم. Alla ga no katiya, ke a ɲa sora ke lagaren ŋa. Bon, nukta tana yere, sora ke ga dangana hayi, a da masala ŋa ɲa jamo sikki ya kan. Bawoni o soro yogonu ti nta yere xumbane. Sora ke, a do ke sora be ga rini o ga joppene. A ga na linŋa dangana, an ga na continue, an tini sora bane ɲeni, naxa be ki do me naxa. Gelli len kona ke masala, wona ke masala. Bon, o ga rini sora ke ga be, ken xa digame ɲimme, a ma xo dangani a ga ɲemene quoi. I ke sora noxondi, ma tu ma ga ra fahamo, o da ɲi Alla da groupe nu sikki ya ko dangani. A da jahannaba dunkonun ko dangani. Maga kono يعرف المجرمون بسيماهم. Jahannaba dunkonu ɲeni ko. Alla ga no kisini. A ga duguta ke ŋa, a ri arjannankanu hilli ko. Siren cunta kin kitana de, kunni Alla kumo benu ga di biren damma dammancu gaga Alla i na kini Alla. I sefondi, simmawundi, daga na liwuncu na su kini Alla. Kun ɲa lono, kun arjannankanu ni, nati kun dangani as-sabiqun. Ma kefe. Lenku digamen paxa ɲa arjannankanu ku hilli benu kamma. Kinni mumininu benu ga di dudo xotoyen dabari bire ke di. Na Alla haraminta hinun toxono. Na Alla ɲamari xannun cigindi. Xa da yere fam? Ma tu ma xa da yere fam. I da Alla haraminta hinun toxono. I da Alla ɲamari xannun cigi. Sere be ga bire ke kamma, xa waxatini yogonu makaruhunta hinu ka ɲaŋa, an ga ɲaŋana katiniya. Ma kefe. Mubahunu ku kona kun ŋa ra. Makaruhunta hinu ku de an ga ɲaŋana katini kun. Ku benu ga ni mandubunu ŋa walla sunnanu ku yogonu an ga ɲaŋana kun toxono ŋa ni. Xa Alla haraminta hinu ku ko amma leqi kun ŋa lew. A ɲamari xanne, amma hibe ga nan kamma wajibu ŋa, amma yebe be lew. Kun kama no lono ku arjannanka lagaro be no ga di ko kun. Alla ga no kapiya. Bo Seexi xa da famu, est-ce que ke ni hoyi? A do silaamaxu ke woyi menu ga birene silaamaxu ke di moxon be. Est-ce que a do ke arjannan ka jonkon na ɲara? Kada ken payi de. Hilla kapen ŋa ka ho ke di. Garen ŋa ka ho ke di. Hilla kapen ke, a ma ro silaamaxu ɲimme noxon. A wa ka ho ke noxon. Gare hi haramunte ɲa na, ma Alla haraminta hin toxono. Tuhuma bure ŋutaran ka palle man kamma, a ma hi haramunten toxono. Taxa halle na halla maxanci, a ma hi haramunten toxono. A toɲa taxa halle maxundi, kompendi, joxondi, escalier. Ma ke fe. O ga birene me kamma fawu ki. A linŋi ko dangane, an ga na i rono joxen da, an na joxen mexente. An ta linŋo nan danga. A ga, a linŋa dangane xa, an ga na i rono joxe ke da, an na joxe ke xulleyi. Ma ke fe. A wa gilli muminaxun padamare maxun timmayen ŋa. An na an kapalle mon goliɲalle maxu moxon be an ga munda soron nan goliɲalle maxu. Ma ke fe. O na o jikkunun cirondi. O na o silaamaxunun cirondi. O silaamaxun ga ali hala be di laqqen do yiramen do sefe ɲeni, gollen ta da batte. Arjanna ko fare ngara ko maxa be Alla marsandi siɲana gara gago ya jonkon kote ɲeni. Alla ga na an mundunde nondi no dangani. Alla ga no sondo mun norno. Sora ke lagare ɲa ko yayi xome durusunu kuma gabo. O da ku fayida nu ka hudo digame ke quoi. Alla ga na xummane ko ke tona ro sora Qur'an, alhamdulillah. Na. Dalili ay ti hadamaren men do jinna Alla ga yaxini me. Ngira sima soro beno ga ku konno, a ɲini kuma hari hadari wajundi dingiran ku digamu dalla nan bange o. Jinna ni none, a di men none ɲa ɲaxini me. Hadamaren men ni none, a di men none ɲa ɲaxini me. Gare ɲani. Gare xa himme ti de. Ama hari gare ya baka. Mage.